Om Swastiastu, semeton sareng sinamian, dinane jani titiang ngajak semeton sareng sinamian ningalin sumber toya utawi sumber mata air sane ada di papahan umah titiange. Toya dadi kebutuhan sane sangat vital anggen kehidupan makhluk hidup. Sumber toya inggih punika sumber tekane toya ling beten tanahe sane ada di jagate, sane nenten kagae teken jatmane. Yuk semeton sareng sinamian milunin titiang ningalin sumber mata air. Eh, Tut, ten dados utang leluu driki. Adi sing dadi, kan sing misi pelang, sing ada bacaan, kan bebas ada ngutang leluu. Nah, makane to raga harus sadar diri, yening Ketut ngutang leluu driki, lakar mencemari toya driki. Yening masan ujan, lakar bisa ngae blabar. Oh, nah, makasih sarannya begitu. Lan bersih-bersih ring telabah driki. Lan, Tut. Semeton sane nepukin keindahan di jagate lakar nepukin jati diri semeton menyatu dengan rahasia hidup semeton. Titiang mawasta Ketut He Darmawan. Lan titiang Kadek Wendy Rizkyani. Perwakilan dari kelas 11 Boga 5, aturang suksma. Om Santi, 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 Om.